Bene, me bene audis, nonne? Eta, te bene audio. Ottime. Qui ergo, io sì. Qui ergo, qui novi. Qui ergo. Perfechisti. Caesarem. Non totum librum. Linea. Ah. E qui te spectas. Quid expecto? Ut perficias. Bene, e che est tecum legere? Signor, Ah. usque ad finem. Piger esse ergo, eh? Ah. Bene, quidem faciamus. Sed omnia patent in Ita. paginis quas una legimus. Ita, omnia patent. Ego, qualis videtur, cicero? Qualis videtur cicero? Non est, come lo dicam, insanus Latin. aut. Non est insanus. Expectavam seum insanum esse. Utali, fortasse, no. Ille est doctus, et non ut titurius et Sabinus, dita dicam. Ortassi il liquoque fare un docti. Quis Sed non cicero. tam docti quam quintus cicero. Commodo id Sed... conicis. Me sententia non agitur de doctrina. Ah, bene. Sed de Sia calliditate escio. ita de quadam calliditate de ingegno potius quia omnes docti non necessario sunt omnes probi vel boni ergo vel meliores ceteris ergo ille fuit ita minus tultus dixerim minus ita Stolidis. paulum callidior ita quia non exit e castris nonne Ita. ut fecrat titulius ille Sabinus et qualis est oppugnatio. Vidiamus. Oppugnatio? Ah, bene, Allora, ergo. Ita. Conati sunt spiegando. conscendere, adificaverunt turres, se tamen vincere non potuerant. Ita, narratur etiam de duobus militibus romani saliquid, nonne? Pullo et, come lo dicitur? Ah, Vorenus. Orenus. Ita. Pullo et Vorenus. Illi, Ita. Quid facet? loquebantur inter sese, atque Fiat. dixerunt, hac pugna scemus quisit melior in pugnando, nescio, Ita, qui miles melior sit, qui in miles melior pugnant, sit, ita. ita, et hoc mono poterimus decernere, sed non potuerunt decernere, quod uterque eandembrem fecit. Quamrem? Adiuvit. Alterum adiubit. Alterum adiubit. Lecte dicis, quamquam inimici erant, ut caesar monet, nonne? Non hostes, sed inimici. Ita, hoc est, idam, factum quodam memorato dignum, quod caesar narrat. Sed, Ut credo bene. debent esse vidi magni momenti in Cur. quia mu iam caesar multum scripsit deis neque deceteris militibus. Multum, unum paragraphum dedicavit. Da, un Si paragrafo. considera sa Caesar plusquam ducentos fortasse paragrapho scriptis, fortasse non est magna parsa. Ut est, ita fuerunt duo Caesaris milites. Sed, quid fecit, collocatur Cicero, oppugnatus, quid fecit? Ah. Ut, Ah, ut mitteret litteras ad Caesarem. Si visse, ita? Ita. Ergo, iteam
Sempre dico iam nescio cur. Sed cicero voleva admittere litteras ad Caesarem, sed non potuerunt, quia nunti a postibus occi debantur. Sed erat transfuga quidam nomine, con nomine expecta habeo ita librum Libro, ego, non. ita nomine vertico qui potuit epistulam ad Caesarem ferre quia Non ipse tulit, so de eius servus tulit, non ipse vertico, sed servus, vide? In eubies numerus tertius. Hic servos per libertatis magnisque persuadet premis, ergo vertico, servo suo persuadet, quomodo, per libertatis et magnis premis, quid persuadet ut litteras ad Caesarem deferat. Ah, Ecco, non ipse vertico. ecco credebam Ciceronem nervium, non nervium, verticum persuasisse, ut haec facere, sed Ut non. credo est potius vertico qui servo persuadet, quia ille verticus ut dicit loco onesto natus erat nobilis no, non erat servus Ciceronis sed Ita. amicus te adicam ergo cum esset loco onesto natus habebat non nullo servos ergo unus servis qui sane Gallus fuit. Potuit sine molestia per Gallo transire et ad Caesarem nuntium ferre. Non è? De Ottimo. castris Ciceronis oppugnatis. De Ciceronis castris oppugnatis. Bene, abet? Possumus Benissimo. depergere, io sia? Pergamus, vidistine tunica meam? Ita, video. Non solo un video, se detti un video. Portasse video Ah. saltem per una ora. Ita, ita. Ita, agnosco linguam italicam. Bene. Aset, portasse omnes vossum hoc intellegere, etiam si non sintit ali. Ehi, very sweeter. E mi stick in Italia? Non itaes, mater mea emit. In Citadibus Federatis. Incivitatibus foederatis ita. Ergo iter fecit fortasse ex Italia in Citadibus Federatas. El fortasse ipsis in Fortasse. Civitatibus Federatis confecta est. Ita. Credo. Amen agnosco. Ah, bene. Ut credo Ita. non. Ita. Pulcri colores vexilli. Sed. Bene. Fiat. Legamus. Sumus in ultime due pagine, io sia. Ergo pagina septuagesima altera. Settuagesima. Bene. Caesar acceptis litteris? Ita. Ah. Caesar acceptis litteris. Hora circiter undecima diei statem nuntium ad Bellovacos ad Marcum Crassum quaestorem mittit. Cuius hiberna aberant ab eo milia passum viginti quinque. Iubet medie nocte legionem proficisci celeriterque ad se venire. Exit cum nuntio Crassus. Alterum ad Caium Fabium legatum mittit. Ut in Trebatum. non est longum. Ut in atrebatum fines legionem adducat. Quasi bi iter faciendum sciebat. Scribit labieno, si rei publicae commodo facere posset, cum legione ad fines nerviorum veniat. Reliquam partem exercitus, quod Paulo aberat longius, non putat expectandam. Equites circiter quadringentos ex proximis hibernis colligit. Ora, consistamus? Negamus, Ora, non. bene, ora circiter tertia, ante cursoribus de crassi adventu, certior factus, eo die milia passum vigenti procedit. Crassum samarobrivae praeficit, legionemque attribuit. Quodibi impedimenta exercitus, obsides civitatum, litteras publicas, frumentumque omne cureo toleranda hiemis causa devexerat, relinquebat.
Fabius ut imperatum erat, non ita multum moratus in itinere cum legione occurrit. Labienus interitu Sabini et caede cohortium cognita, cum omnes ad eum treverorum copiae venissent, veritus ne, si ex hibernis fugae similem profectionem fecisset, ostium impetum sustinere non posset. Praesertim quos recenti victoria efferris giret, litteras caesi remittit. Quanto cum periculo legionem ex hibernis educturus esset, rem gestam in euboronibus perscripsit. Docet omnis equitatus peditatusque copias treverorum 3 milia passum longe ab suis castris concedisse. Bene, vidiamus. Quid fit? Iam lecturus eram ita. Habeo interrogatum de, non de, potius de pronuntiatu linguae latinae aut, de accentibus. Cum, nescio quid fecinim, cum que additur, exempli gratia, medusque, traditur accentum, non ne, in... Quid? Qualtur quae? Ita plerunque ictus est in syllaba, quae precedit quae? Ita. Marcus ergo, quintusque, in us quintusque. Si, sunt vocabula duarum syllabarum. Ergo Etiam semper... Sunt trium. Trium? Quattur. Ah. Est, quae... Ah, ita, legionemque. Ita. Ergo semper, semper trahitur. Cur non dicimus, ergo, sed non dicimus itaque. Itaque dicimus. Ita. Non dicimus itaque, qui est verbum per se. Si fa allora. Ego putabam quod a non est itamque. Si, nescio. Item, dicimus itemque, quia est... Item et item. Dicimus itemque quod syllaba clausa est, nonne? No. Est dicimus itemque quia quae additur item. Item est vocabulum. Ita. Et item itemque. Ed itaque est vocabulum per se. Ah, est vocabulum. Ah, bene. Ego credebam, et ita. Ita, si spectas lexicon, in lexico, mi debis esse vocem seiunctam aliam, itaque. Ah, bene. Et a est brevis, ergo, itaque, non itaque. Optime. Ergo, semper mutatur ut legionemque, et minutaurumque. In syllaba ponitur rictus, quae precedit quae. Optime. Sempre, Rita. Bene. Lovacosque, esempio gratia. Ergo, Caesar, quid fecit? Ergo, postquam litteras aut epistulam accepit, statim nuntium mittit ad Marcum Crassum quaestorem. Circiter ora undecima diei. Ubi est Crassus? Ubi iemat? In taberna, nesi. No. In hiberna. Non, Ita, in Bellovacis. In Bellovacis. In regione Bellovacorum. Bellovacorum. Aspetta sempre paginam quadrangesimam quartamut, scia subinam sint. Aegentes. Pia etiam de urbe Samoro briva, verba. Fiunt, per certi in proximis lineis. Ergo, ad Marcum Crassum questorem mitit nuntium, cuius hiberna aberant abeo milia passum, viginti quinque milia passum. Viginti quinque milia passum, aberant abeo. Bene. Quid iubet? Is iubet media nocte legionem proficisci, et celeriter ad se venire. Quis iubet? Caesar.
Caesar, Jubet, Medianotte, Legiones, Profichischi, et Kleider, Sei Venire. Castra, Cassidis ad Viginti, Quinque Milia Passum, Castra, Acastris, Caesaris, Que Verisimilitate erant Samor Obribae, ut dicit etiam in margine. E tutto vedere possumus in pagina quadragesima quarta. Bene, exit cum nuntio Crassus, proficiscitur. Medianotte. Quid deinde agit? Alterum nuntium ad Gaium Fabium legatum mittit, ut in atrepatum fines legionem adducat. Quasi viter faciendum scepat. Qua a parte, qua via. Iter scebat sibi esse faciendum per eam partem. Iter faciendum erat. Ergo, atrebat sunt prope nervios ut semper in imagine illa videre possumus. Scribit deinde cui? Labieno, Quidei dicit? quod nomen saepe audire Ita. solemus, ita, escribit labieno, si rei publica et commodo facere posset, cum legione ad fines derviorum veniat. Ergo, Quid edicit? Cicero, Caesar Labieno. Ut veniat cum legione, non solus, ad ita. fines nerviorum, sed qua condicione. Sì? Ah, si posset commodo facere. Qui adesso. Sì, facere posset commodo re publicae, Ah, sine ita. detrimento, sine incommodo re publicae. Adesso cur sed cum tu dicis sententiam et neque quidquam mutas stativ intelligo more quod dicis. anche de caso se peti bisuade ut attente legas medias ut totam paginam legas quia hoc modo plure intelleguntur quam ut credibus sepe Non quae sed. certi servamus virgula spuncta et caetera omnia. Certe. Cum ego lego, legi non intellexi, sed cum tu eadem dixisti, tamen tantem Rischio intellexi. tibi. Sed mi sepius facilius est intellegere, si aut magna voce lego, si tacite lego. Ah, provera. Rischio tibi. Ego omnino contrarium. Ego soleo. Cum latine lego? Soleo magna voce legere Etiam cum solus est? etiam cum solus sum No. solo me reprehendere solet Intelleo. quod No, omnes mi. conaturali quidaliud facere dum me latine Et tu legendi. molestia suffers. No, sed bene, ergo agitur de simili consuetudine. Mi ego malo tacite, quavis lingua legere. Ergo, bene, sed fie. Bene, hoc est mit etiam Virgilium tacite legis. Ita, omnia, tacite. Non, ita, quid lego plerunque tacite. Lego quia sonus internum Descriptum oxit fortas est tantum consuetudo, sed sonus interdum efficitut mentem avertam, ergo si tacite lego magis, mentem magis in verba, in sententias intendo. Ah, ecco, Bene, dodebam tacite. quod in probatione non potro aperta ad Elate, elata voce, elata voce magna legere. voce legere. Bene, fiat. Sed videbimus. Quid futurum sit in approbatione. Ergo bene, ut veniat hoc intellectimus, ut ipse dixisti, et reliquam partem exercitus, quod Paulo haverat longius, non putat expectandum. Subiectum est semper Caesar, iosia. Caesar non putat expectandam quid? Reliquam partem exercitus. Paolo Cur. saperat. Cur. Cur? Non ho di vita. Ah, dixi, quod Paolo longius saperat. Ah, eta, quod Paulo longius aperat, non erat prope, et intellexit Caesar esse festinandum, quia cicero iam Dio pugnabatur, et in maximis vessabatur difficultatibus, ergo non potrat expectare, non potrat operiri,
auxilia cetras legiones. Ergo, equites circiter quadringentos, ossia, ex proximis hibernis colligit. Bene. Andiam facilius et celerius, legimus et intellegimus. Quid fit circiter ora tertia, ossia? Bene, circiter hora tertia, ab ante cursoribus de crasi adventu certior factus est. Caesar? Bene, ita. Caesar certior factus est. De Ab quale? ante cursoribus de adventu marci crasi, non è. Quem convocaverat, non ne ante vidimus, Marcum Grassum questore mittit, cuius hiberna abrant ab eo milia passum vigintiquinque, convocavit eum, ut veniret. Et avante cursoribus, certior factus est, ergo abili qui premittuntur. Ergo, bene, Crassus perventurus est, Caesar, ut iussisti. Magnis itineribus Crassus ad Caesaris hiberna se contulerat. Eo die milia passum viginti, procedit. Non est parvum iter. Viginti milia passum, sunt plus minus betriginta, 32 km. Beh, tu schio te intellegere milia passum, ed ego coperto in chilometra, qui a Sevius solo metiri Ah, ergo. distantiam, chilometri susus. Sebbene, idem Ergo est idem atque maios, come lo dica. est. Plus minus, ita, ita. Proverà. Viginti milia passum, sunt fortasse viginti miles. Viginti milia, ita. Non viginti milia, non avet aeroplanum. Unus, ita, verum est. Unus passus est, quod, sunt quod pedes. Est in famiglia romana. Aspetta, Sed ego ah, non ma è bello. ricordo. Ne quello. Bene. Unus passus, se plus minus ital. Aspetta, unus passus sunt quinque pedes, Aspetta, ergo quinque pedes. Ergo bene, qui a unum metrum et dimidium. Ergo ites viginti numerus pedium in maio. pedum. Pedum. Ita. Ergo, uno passus, ita, sunt quinque pedes. Ergo, plus minus be, viginti milia passum, sunt viginti miles. Et quod Viginti sunt sunt metra quinque. in unum kilometrum, quod sunt Mille. 1000 ita hoc putabam. Quia Kilometri sextupli. semper dividitur in decem partes, non è? Ita, ita. Ita. Ita est. Quod hoc est facilius, hoc est multo Ita, me facilius. sententiat, ita, facilius est, certe. Etiam. Ita, quamquam mi Yes, insolitur res est numeratio decimalis, subdicunt, est semper agitur de uno et nihilo. ita. Ergo, tantum Ergo. deves addere, ita, et bene avet. Bene, quamquam mi insolitum esse videtur facilius. Ita, qui erum est assuetus, sed ita, Ita. facilius dicitur a Est pueris. quidam puer Europaeus quimere prehendere, nostra prehendere solet quod non utimur hoc modo. Ah, il Hispanus. Ita. Esisti, olim. Va, o tu testa. Ergo, ita, milite solebant ita plus minus vetriginta vel fortasse etiam quadraginta kilometra singulis diebus, ergo si loquimur de miles inter ita viginti et viginti quinque miles Ah, ergo est, singulis et quam lo diebus dicitur, solebant. cursus qui vocatur marathon aut. Bene, sed etiam pendebat ab impedimentis, utrum plura, an multa, an pauca, tantum ferunt impedimenta, quia ut pater ant pedites, Ergo, levique, et quamquid ferebant multas res. Eo die, ergo totum die diem ad cur rendum ita. Ita, ut caesarius erat. Ita. Ergo Non quid. sunt ut pi, come lo dicitur ille, pi dipedes aut. Aspetta, qui c'è stil. Ille qui currit, ut Ita? nuntium Filippides, ferret mortale. victoriae. Come lo? Filippides? Pi dipites.
Ida. Non è venita qui, non ti ricordo di perdere Ida. il miser. Sede. Bene, crassum samoro brivae estur sutti vidixi ante iosia praeficit crassum samoro brivae. Non potes caesar le lingue omnia berna, vacua sine custodibus sine ducibus ergo legionem attribuit. Quod ibi impedimenta exercitus obsides civitatum litteras publicas frumentum omne quod eo tolerande iemis causa devexerat relinquebat. Ergo praeficit classum samoro brivae des castris quae samoro brivae erant caesaris castris. Ita. Legionem etiam ibi relinquit, cur quod ibi relinquebat quid in his castris. Videamus. Ego iam visi didiam spectum. Sum in ubies numerus duo. Bene. Ah. Et crassum bene, crassum samurubi praeficit et legionem attribuit. Quod ibi impedimenta executus? Bene. Ah, ergo, quod relinquebat In illis impediment, castris. ita, in illis castris, impedimenta executus obsi descivitatum litteras publicas, Optime. et omne frumentum quod... Quod il luc, eo, locum urte Ah, moto ad locum, deve quia exerat, mis eo causa luc deve devexerat? exerat, ita. Tolerant. Iemis toleranda e causa. E quia utiam legimus ante aliquot paginas et fortasse septimanas in cinculis hivernis natali qui frumenti, non è? Ita. Ergo, ut possent ita, iemare, ut patet. Ergo, plurale linguebat in illis castis, neque poterat relinquae comnia incustodita. Non io sia, ceterum impedimenta exercitus consultore linquit ut exercitus Celerius progrediato, non è? Qui affascinandum erat, ut Ita. subvenire, Ciceroni. Bene, Fabius, io sia, ut imperatum erat, facit, Ergo, moratus. Fabius ut imperatum erat. Non ita multum eratus in itinere cum legione occurrit, Ille Caesari. quoque festinavit. Bene, labienus interitus Abini et caede cortium cognita, dativus absolutus, cum omnes, et nunc dico nomen rectum, cum omnes ad eum treverorum copiae venissent, Queritus ne, si exiberris fuga et sibillem perfectionem fecisset, ostium impetum sustinere non posset. Bene, haec est longa sententia quam. Teatro, ergo, labienus, quo, bene. Interitus Abini et caede cortium cognita, dixisse ablativus absolutus, ergo cognita caede Sabini, non? Et militum. Quid fecit? Cum omnes copiae treverorum ad eum venissent, id est ad labienum, ossia, veritus ipse labienus, ne. Si exibernis perfectionem fecisset similem fugae, id est perfectionem repentinam, veritus ne sussidere non posset impetum ostium, cur praesertim quia sciebat recenti victoria superbos esse efferri, praesertim quos sciret efferri recenti victoria, non ne? Ambiorigis contra Cottam contra Sabinum litteras Caesari remittit cum venisset veritus ne quid constituit facere labienus litteras Caesari remisit et Ah, bene. nunc videbimus quid scripserit ille nolebat profectionem facere iosia similem fugae quia timebat ne hostes ne treverenses treveri treverò treveri passe impetum facerent Ita. si repente proficischeretur labienus ergo ellis scripsit litteras ad caesarem et hoc narravit quantum cum periculo legionem ex hibernis seducturus esset rem gestamine buronibus perscribit et docet omnis equitatus pediatusque copias treverorum
tria milia passum longa suis castris concedisse. Ergo quid dixit Caesari? Quanto cum periculo legionem ex hiberni seducturus esset? Dux, Caesar, velim sane subvenire, sed resita se habent hic, et non facile possum relinquere casta, magno cum periculo, educturus sum legionem ex hiberni, sergo, cavendum esse, praeterea potasse nescis, sed in eburonibus, Sabinum et cottam, cum militibus suis, ita cotet Sabinus interfecti sunt, ergo docet, et docet tandem copias equitatus et peditatus treverorum esse prope castra. Tria milia passum longe a castri suis concedisse. Ergo, la Vienus versatur ipse in parvis nunc difficultatibus et timet ne difficultates fiant maiores. Si repente exeat ex castris ut Caesar iussit. Bene habet, mio sia. Bene se apet, ita. Elegamus tandem ultimum paragraphum. Libri Bene. quinti. Quem lecturi sumus, non est ultimus, Ah, quia ita. sunt. Sed quadragesimus octa, duodecimquagesimus est ultimus. Nobis Bene, ergo. indicatus legendus. Bene. Caesar. Haec est ultima nobis legenda, nunne. Ita, sed deinde debemus ex libro sexto aliquis legere. Ex libro quinto, dico. Sexto. Ah, ex libro quinto id est ultima, ite. Bene, Consenti. ergo, Caesar consilio eos probato, etsi opinione trium legionum deiectus ad duas tradierat, tamen unum communis salutis auxilium in celeritate ponebat. Venit magnis itineribus in nerviorum fines. Ibi ex captivis cognoscit, quae apud Ciceronem gerantur, quantoque in periculo resit. Tum quidam exequitibus Gallis magnis praemis persuadet, uti ad Ciceronem epistulam deferat. Bene. Bene, bene, Hanc, perché? ita. Hanc Graecis, ne si occur, consistam. Hanc Graecis conscriptam litteris mittit. Ne intercepta epistula nostra ab hostibus consilia cognoscantur. Sia dire non possit, monet utragulam cum epistula ad amentum delegata intra munitionem castronum abiciat. In litteris scribit se cum legionibus profectum celeriter affore, hurtatur ut pristinam virtutem retineat. Gallus periculum veritus, uterat preceptum, dragulam mittit. Haec casu adurrim adhaesit, neque ab nostris video anima versa tertio die a quodam milite conspicitur. Demta ad Ciceronem defertur. Ille perlectam in conventu militum recitat. Maximaque omnes Latitia afficit. Tum fumi incendiorum procul videbantur. Quae res omnem dubitationem adventus legionum expulit. Bene. Bene, ottime. Est hic lacon qui. Intelligisti ergo. Ita, est ita nunc esplanabimus, sed tibi suade ut post scholam lega septiam reliquas paginas, quia non est finis pugnae, fere est Ah. finis pugnae. Ut scias si scire velis, quomodo resc esserit. Ita. Sed, miriamus, Nescio cur se solete... legerint. Iticas? Mi placet per venire usquad finem ut sciam commodo res se aveant non Ide hic nescio cur. fere usquad finem pervenitur. Ego nescio quod causa se legerint hos locos, neque alios, sed ita est. Bene, sunt pulcri, sed hic quasi Paulum suspensi manemus. Bene, intellegimus Caesarem ad futurum, sed Ida. non legitur ultima pugna. Ut est. Ego velim totum Aeneidem Vergili legere. Mi vedo Ergo. bonum consilium. Ida. Est bonum consilium, sed id vacere debeo. Sed
Sed nemo tibi imperat. Tune, ego, mi ipso impero. Tune dexisti totum, totum librum. Ferem totum. Non Fere. sunt fase partes quaedam. Quas non leggi? Sed ita leggi totum librum alterum, totum librum quartum, parlo Et totum quidem librum primum, totum librum sextum. etiam velim metamorphosis legere est opus longum. Est. Est Maius, come si fa allora? Opere Ida est quindecim Virgiliano. libri. Decimilia. Versum. No, no, non leggi totum. Ah, non legisti Leggi totum. plures versus ita. Omnes quos una legimus et plures, et des quos namalios, sed no, integrum opus non leggi. Quindi, Bene, ego tamen non tam lego. difficile est, ergo ita, quisco ti delegat. Ego potro intellegere tantum versus quia non aliquid prosa oratione scriptum est. Cur, non è facilius nunc intellegis Caesarem? Credo non facilius quam credo me Virgilium. Sed facilius quam antea? Facilius quam antea, ita est. Ergo si aliquot septimanas plegeris, tunc Ida. facilius sine dubio, facile verisiminter poteris totum Caesarem intellegere. Scisne Arcitur quid de lecturisimus consuetudine sepe. Ida. Scisne quid lecturisimus de postquam Caesarem perfecerimus? Ut credo carmina bucolica Virgilii ed è in de Sallustium. Et fortasse Seneca. Quamquam ita, non nulla de bello Jugurtino iam legimus in Roma Eterna. De coronazione Catilina efere ita, pas nihil Sed legimus in ita. Sapis ego notum est exordium. Tu? nescio quantum recordem de illis Corder rebus recorder deponens. de illis rebus quasi legerimus in Roma aeterna nescio. Bene, poteris iterum videre, et facile intelle, che scriviam suduimus, illis pagili. Sed, perficiamus sunc paragrafum, iosia, qui ad eine velim incipere legere de druidibus, scisne quid sit druides? Minime. Videbit. Potasse angliche, veniamus, in lingua gallica o nel modo est vocabulum gallicum verisimeter ja erant utridebimus sacerdotes apud ita veniamus videtur druids Comodo? est alcun vocabulum. Ida. Nescio. Scribas? Ida, senda. Credo. Ida. Esidu cavunum. Ti scrivo. Ida, sed e quod ite ignoras latinum, ergo et chiama. Ah, ita, etiam. Gallicum. Ida, aliter, ita. Quites hoc? Videbimus, nunc, ed illis Videtur legemus, nomen oia. Num parum aut. No, sunt sacerdotes Gallorum. Ah, Et numquam ipsos ativi hodie licito ac, legemus. ita. Ah, cogito de numpis quod druades etiam Eita, ex. sunt nomine, eita, sed per ipsilon, non è? Ita, Che ita. vuol ne si fa allora, Rita? Ic sunt druides. Hoc modo. Druides. Druidum, tertia declinationis, ne si fa allora. Bene, mi debemus mox, ego. Primum perficiamus paragraphum quadragesimum octavum. Caesar! Consilio eius probato, consilio cuius, io sia. La? Bene. La bieni probato. Etsi opinionem trium legionum deiectus, ad duas tantum legiones redierat, Caesar. Ides speravat quot legiones se abiturum. Expecta. Ergo, eti opinion trium legionem deiectus ad duas redire. Bene, sperabat se tres legiones abiturum Sed quot abuit? Setantum duas. Ac Eita, epit. eita.
Ad duas legiones erat. Tamen unum communis salutis auxilium incredere ponebat. Ponebat unum auxilium salutis communis qua in re. In celeritate. Ergo erat festinandum, erat properandum. Venit ergo Caesar Magnis itineribus in nerviorum fides. Magnis itineribus, così ergo. Die noctaeque, die noctuque, milites progredebantur. Ibi, e apud nervios, dicasio sia. Ego credebam noctis, et dicitur nocte silenti. Ergo, Nocte ita silenti. acte causa. Ita. Bene, Sed apud ergo. poetas hoc, nocte silenti. Ita nocte, etiam a furor vergium. Itane, ah, ita. In Ita, capitulo in capitolo Ita, quinto. Ita. Bene, Caesar ex captivis cognoscit quae apud Ciceronem gerantur, et quanto in periculo ressit. Et se difficilis, ex sententia, sempre gratia. A minime. Ah, bene, gaudio. Ergo quis docuit Caesarem derebus, quae fiebant apud Cicerone. Ben, captivi. Captivi, indes ita capti. Bene. Iam credo me non intellectum esse. Ergo. E che No, se no. spiegherei se No, tempo. no. Es, vide, vide. Nunca retresse tibi grata in his lines. Tum, quidam exequitibus Gallis, quid facit Caesar, magnis premis persuadet, ut epistulam deferat ad Ciceronem. Quid agit, Caesar? Ergo, Caesar, tum quidam ex quitibus Gallis, ergo, magnis premis persuadet, ut deferat epistulam ad Ciceronem. Eo de modo quo, comodo vocatur, ilde qui Chiaro. Ah, ita, iturte, Cicero ida. cum verticonet, vertico cum Ida. servo suo, ita, egerat. Recte dicis, ergo ille quoque utitur Gallo. Et, vide io sia, anc, Graecis conscriptam litteris mittit, ne, epistola intercepta, nostra consilia postibus cognoscantur. Quid ergo egit, Caesar? Gorso surris. Ita, scripsit mittit litteram Scriptas. Graecae conscriptam, et Scriptas. Qui a littera litterarum est in Gallis. litteras Quamquam agitur de una epistola, ita. ita no, littera est abece, et litterae Sunt epistola plus minus, ita. Est quod scriptum est in epistola, ut verum fatere. Et epistola ec epistello, no? Ex lingua greca, quod est mittere. Vites discrimen inter conscribere et scribere? Nullum No, discrimen. non est magnum, interdum prefixum con significat quod fit cum alis, vel quod repente fit. E Ah, bene. privati a Ergo. contiquerunt, dicit Vergilius, non è conticescere. Omnes una simulta quaerunt. Contiquerunt omnes, intendi, ora tenevat. Bene. Deterol patre. Quaere omnes, ita. O Ida. questo. Ergo, scribite littera sotto dixisti greche, cur. Graec, ne intercepta epistula nostra consilia postibus cognoscantur. Ergo, expecta, Caesar scripsit epistulam litteris graecis, nonne? Ita? Bene. Quale causa? Quade causa? Ita, ut, expecta, non... Nesce occurs scripsere epistulam. Che ignorava lingua latina. Non. Cur. A Ne, quale causa epistola. graeca scripsit? Bene, graeca scripsit, ita, ne hostes possent intellegere consilia
Ita, qui ande in docchi. Ecco crede Ocas de doctrina, quanto di che, ma sappia, no? pam te dixisse quade causa e pi anche epistulam scripsit Ah et no, epistulam scripsit, ipi qui mesco era tutto videmus. Se scripsit greche, ne interlegeretur, si casu, capta est apostibus, ne interlegeretur, coniam hostes ignorabant linguam greca. Galli, plenunque, ignorabant linguam greca. Ergo, intercepta epistola, est ablativus absolutus. Bene. Et mi citat Ciceronem, nonne. Ita. Et usus est tabellario gallo. Ah. Quid scriviti in epistola in litteris? Bene. Sia dire non possit, dicit equiti galli, equiti gallo, cui epistolam tradit, e dicit sia dire non possit, ut monet ut tragulam, cum epistola ad ammentum delegata, intra munitionem castrorum adiciat. Quid ergo? Ergo, sed quidis ammentum? Esti mago, videtur Sed est videtur pilum quod pilum hasta. ita satis aut firmum dixerim. Ergo, ut tragulam cum epistula ad amentum delegata intra munitionem castrorum abiciat. Est dixit equiti nisi potueris in castra ingedi propter hostes. Ita. Mitte, iace, tragulam cum epistula delicata coniuncta ad amentum, intra munitionem castrorum, ed est mitte, iaculum, cum epistula, fortasse, ut sperat Caesar, Romani videre videbunt illud iaculum, illam tragulam, et legent epistulam. Hoc Ita. sperat. Est sunt ut pueri qui quomodo dicam Cartaceum aeroplanum conficiunt Ita. et mittunt inter scholam. Ita, aliquid ius generis. Ita. E qui scrivit in litteris, Caesar, greche, se dicabemus interpretationem latinam. Bene, in litteris scribit eauton. Aut bene, se cum legionibus perfectum celeriter afore, non afa. Affare. Bene, ergo scribit se celeriter Adventurum. veda, cum legionibus perfectum afore. Sì, perfectum collegionibus celeriter perventurum, bene. Etortatur Romanus, Ciceronem iusque milites, ut. Ut virtutem pristinam Latinam. Qui est pristinus. Antiquam aut. Bene, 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 bene. Ecco, Gallus ille, qui farebat epistulam, periculum veritus. Veritus periculum, timens periculum, ut erat preceptum quid fecit, tragula mittit. Ita. In castra Ciceronis. Haec, casu, explanatu io sia. Ita haec casu interum adhaesit. Ita. Neque ab nostris biduo anima adversa, ergo jam duo dies non anima advertebatur a Duos dies, nostris, duos ita dies, Romani, ita, sed tandem, et tertio die cum spicitur a quodam milite. Et demta epistula aut demta tragula Messimi delle pistole, ita. ad Ciceronem defertur. Ille per lectam in conventum militum recitat, et maxima omnes Taetitia afficit. Quid egit? Ergo, legit epistulam. Ille, ita, legit ed in recitavit epistulam in conventum militum. Ita. Coram militibus recitavit epistulam, ut Diodorus recitavit librum, in scripturitus dormientibus, et maxima omnes Laetitia afficit. Omnes gaudent. Epistula per lecta et audita scilicet, nonne? Gaudent quoniam sciunt Caesar adventurus
adventurum esse. Tum, iosia, fumi incendiorum procul videbantur. Ah, tikidur fumi incendiorum in colloquio vicesimo quarto. In Colloquios. colloquis fumus et Ite collo... incendia ita. In colloquis personarum Personarum, ita, ubi est eri laicicum magister, ita, ebrius. perfecim ebrius quid Ebrius, Paulum bibit, non? Erat in, est in, in taberna. in taverna, et ita bibita liquid vini. Ebit. Bene, se Tum. dici di ebrietate. Non è bene, recte dicis, non, sed putamus eum ebrium puis. Ego, Tum, ergo, iterum. non putassa. Sed est nisi fallor colloquium in coelis ebrius, aspecta. Ah, ut Non credo est. cum colloquitur Non est. cum servo suo. Non è. Ego memini imaginem. Bene, fortasse non re per sé, ita. Eita, colloquium vicesimum et tuum. Cum loquitur Ovvio. cum servo suo Tlepolemo nescio. Colloquium vicesimum, eita, est tamen quidam, eita. Ita cum servo, recte mones. Sed, qui fit, fumi incendiorum procul videbantur. Quaer es, omnem dubitationem adventus legionum, expulit. Expulit omnem dubitationem adventus legionum. Adveniunt legiones, videruunt fumos. Ergo, fere eodem tempore quia epistulam per duos dies non viderunt. Ergo, acceperunt epistulam, deinde viderunt fumos, et bene, verum est conscriptum est in hac epistula, dux Caesar noster advenit. Deinde pugnatur et ut patet. Caesar vincit. Caesar semper vincit. Ah, ergo postquam epistulam legunt, iam vident Caesarem adveniente. Fe, non ne ho del tempore, sed fere, non ne qui a epistula ibi mansit, quasi latuit, et mirum, nisi ac episcent. Sed, ita, hoc est iosia de ex libro arbergiano, et, bene, ma nunc, tantum pauci paragrafi, ex libro sexto, sunt dubia iosia? Minime. Nulla dubia sul. Legamus Bene. ex alio libro, no? Est ex libro sexto, et legendum est a paragrafo tricesimo tertio, Trigesimo terzo. quadrivicesimum, incipit hoc modo, in omni Gallia Ah, non so. eorum hominum qui aliquo sunt numero ad Quid? honore, genera sunt tuo. In omni Gallia. Quid existi apud quam In capitolo, in libro sexto, a paragrafo decimo tertio, incipiendum est. Ah, ecco, A credevo paragrafo che decimo esistesse. tertio. Usque ad vicesimum. Ah, decimo terzo, bene. In omni Gallia, ita. Ita, illud. Ecco, credevam te dissi se tricesimum primum. No, Ergo. no, no, no. Tantum sunt septem octove. Ita, sunt due pagine, tre pagine, ossia, verisimiliter. Ergo, in omni Gallia eorum hominum, qui aliquo sunt numero atque honore, genera sunt duo. Nam plebes paene servorum habetur loco, qui nihil audet per se, nullo adhibetur consilio. Plerique cum aut aere alieno, aut magnitudine tributorum, aut injuria potentiorum premuntur, sese in servitutem dicant nobilibus. In hos eadem omnia sunt jura, quae domini sin servos. Si de his duobus generibus alterum est druidum, alterum equidum. Ecco. Ecce, ita. Ili rebus divinis inter Druides, druides, est, illi sunt druides, rebus divinis intersunt, equidagunt. Sacrificia publica et privata procurant. Religiones Procurant, procurant. credo. Ne Credo nescio essere, non. quia. Eita. Ita curare.
Dunque. Fere Ah. proprio a tuo avio, se rispicchio, ne quid mari, ne quid petrol Thomas vitam. nunc nos adiuvare posset. Eda procurat, eda. Et tu recte dixisti, non? Ergo, publica et privata procurant, religiones interpretantur. Ad hos magnus adolescentium numeros disciplinae causa concurrit. Magnoque hi sunt apud eos honore. Nam fere de omnibus controversiis publicis privatisque constituunt, et si quod est admissum facinus, bene, sicae desfacta, si de hereditate de finibus controversia est, idem decernunt, praemia poi nasque constituunt. Si qui aut privatus aut populus eorum decreto non stetit, sacrificis interdicunt. Haec poena apud eos est gravissima, quibus itas interdictum, hi numero impiorum acceleratorum habentur, his omnes decedunt, adidum sermonemque defugiunt, nequid ex contagione incommodi accipiant, neque his petentibus ius traditur, neque honos ullus communicatur. His autem omnibus druidibus praest unus, qui summam inter eos habet auctoritatem. Hoc mortuo aut sicui ex reliquis excellit dignitate succedit. Aut, si succedit. Lentius. Hoc mortu aut si qui ex qui reliquis excellit dignitate succedit aut si sunt lures pares. Vedur intricata sententia, sed bene. Ah, bene, ergo. Hoc mortuo aut si qui ex reliquis excellit dignitate succedit. No, excellit dignitate Ah, succedit. bene, ah, bene, ergo dignitate excellit succedite, aut si sunt plures pares, suffragio druidum non numquam etiam armis de principatu contendunt. Hi certo anni tempore in finibus carnutum, quae regio totius Galliae media habetur, concidunt in loco consecrato. Huc omnes undique, qui controversias habent, conveniunt euremque decretis judicis parent. Disciplina in Britannia reperta, atque inde in Galliam translata esse existimatur. Et nunc, qui diligentius embrem connoscere volunt, plerumque illo discendi causa proficiscuntur. Bene. Ecco. Bene. Esisti? Credis? Non omnia, sed Non magna nulla. partem. Ita, credume Ida. iam legis haec Anglicae. Ah, ergo, debes scrivere qui. Qui Demios, sint druides, qui sint druides. fortasse non, se, ah, non ita, sunt ne, Ah, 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 ah. ego anche Est che leghi de, est excusatio. tibi dico, et hoc modo dicet nemus, utrum anche che iam legerim, ego anche che leghi de barbaris, et de rebus religiosis, et de omnibus sacrificis. Qui cagitur rebus religiosis. Ita. Ah, Ergo bene. legisti. Leghi anche, sed Bene, nomini nomen. bene. Vediamo, Sergo. In omni Gallia, Iosia, eorum hominum, qui aliquo sunt numero atque honore, sunt duo genera. Aliquo numero esse, qui est, forse una difficulta sic, unica difficulta, aliquo numero esse significat aliquius momenti esse. Ego in Gallia, sunt duo genera, eorum hominum, qui aliquius momenti sunt, et honore pollent. Nam plebes pene servorum abetur loco. Plebei existimantur, Iosia, abentur. Loco Che dices? servorum. Eita, preservi, loco servorum, optime. Plebes, plebei, qui nihil audent per sé, et ergo in nullo consilio adibentur. Fere servi sunt plebei, i stigalti. Plerique, e le locumur de plebeis, io sì, eh? Plerique, cum aut aere alieno
aut magnitudine tributorum, aut iniura potentiorum premuntur, sese in servitudem dicat nobilibus. Ego plebei quibus rebus laborant, io sia. Bene, Aere alieno, qui significat. Nescio. Bene, intellego aere alienum, sed Etiam medus laborabat aere alieno. Labor in famiglia romana, quia ille pecunia mutua macepit, neque non est requirit, ergo ais, est ita, non aer. alienum, no, non est aer, no. Bene, ergo pecunia aliena. Ita, quia Ah, ecco. accepit neque reddidit, ergo est alienum. Aut premuntur quare magnitudine tributorum, missine qui si intributa? Tributa sunt minime, non in Vecti Gallia, ah, tributa, vecti Gallia. pecunia quare penditur, Et non reddidit. pam obliviscar de vecti Gallis. Vecti Gallibus. De vecti Gallibus. Ah, iam oblitusum fuisse tertiae declinationis. Neutri quidem generis. Ergo, sine premuntur, aut premuntur aere alieno, aut magnitudine tributorum, aut iniura, iniuria potentiorum, iniuria est ablativus, ergo, potentiores, sunt iniqui in eos. Ergo, qui faciunt plebei, io sia. Sese? Sese in servitutem dicant, aspetta, nobilibus. Quasi se dant in servitutem nobilibus, se dicare, dicant in servitutem nobilibus, servi fiunt nobilium. Nobili gallorum. Et in os, plebeius, eadem omnia sunt iura, quae sunt dominis in servus, quae iura habent domini in servus. Ergo, eos tractatunt servos, Ita. domini et potentiores. Id hoc anche leggi. Sunt dubia medicas. Sed, Deis duobus generibus, loquimur nunc de potentioribus, io sia, alterum genus est druidum, druidum est genetivus, pluralis. Alterum est equidum, sunt druides et equides. Bene? Sed quides druidus aut? Druides, describuntur nunc. Sunt sacerdotes gallorum, ante divinissimi. Ah, Nunc ita. descrebuntur, est nunc dicit qui dagant, quia sacerdos est idem, cabulum fere commune, deinde officiet munera sacerdotum possunt esse varia, prout mutetur etiam ritus, religio. Ergo, illi, id est druides, quid faciunt? Rebus divinis intersunt. Interesse cum quo caso coniungitur? Cum expecta, cum dativo non è. Eta. Rebus divinis intersunt, des partem capiunt in rebus divinis. Equidadem faciunt. Sacrificia? Ipse dicas, ipse dic. Sacrificia publica ac privata procurant. Procurante, Procurant. procurant, Procurant. faciunt. Cum non In video equis? quantitates, tantum dico procurante tetalia. Ergo, ite sacrificia curant et Et? religiones interpretantur. Ita. Interpretantus Ad vos. res divinas. Quae spectant ad res divinas, nonne? Ita. Magnus numerus adolescentium disciplinae causa concurrit. Quo concurrit magnus numerus adolescentium? Ad hos qui Id est? Ad curant. dru? Ad hos sacerdotes Ita, qui ad druides. sacrifici ita. Ad druides magnus numenus adolescentium concurrit. Quae causa? Disciplinae causa. Bene. Quia volunt discere, Disciplinae causa. Et magno i sunt apud eos honore. Ah, ergo. Druides apud Gallos sunt magno honore. Ita. Nam perge.
Tam ferre de omnibus controversis publicis et privatis constituunt. Et si quodes amissum facinus. Admissum, non amissum, admissum. Facinus admittere est facere, non amissum. Admissum, dixi amissum. Forse per amaudivi. Bene, si caedes facta, si de hereditate definibus controversia est, idem dicernunt, praemie et poenas constituunt. Ergo, mutatis verbis dicamus. Bene, ita, ergo, vediamus. Fere de omnibus controversis publicis et privatis constituunt. Quid est controversia? Ah, come le dicitur alim modo? Intellico quia edum eodem modo dicitur anglice? Est lis, litis. Aut rixa. Est rixa, ita. Bene, ita. Ita? Sive ita. Publicis anglice et privatis? Hoc modo dicitur. Albe difficile. Et... Ecco, sive publicis si privatis ipsi druides constituunt, ergo sunt etiam iudices, non ne? Ita. Et, si quod facinus est admissum, si quid mali faciunt cives, admittunt, exempli gratia si caedem faciunt, si quem occidunt. Si de hereditate est controversia, vel definibus, ergo, quavis de causa, fit controversia, abilis tamen decernitur. Idem decernunt. Et quid faciunt? Praemia et poenas constituunt, Iosia. Tu bene fecisti, ergo. Tu male fecisti, ad mortem. Ita, ad mortem. Tu bene fecisti, dulce acipies. Sed, non est vero. De dulcibus dico. Si quis aut privatus, aut populus, eorum decreto non stetit, Iosia, sacrificis interdicunt. Quid hoc significat? Ergo. Quo... Sì. Expecta. Certe. Si qui aut privatus, aut populus, non stetit eorum decreto, sacrificis interdicunt, ergo, eus sacrificant? No. Interdicunt, si quis, sive privatus civi, sive totus populus, universus populus, non servavit eorum decretum, eorum mandatum, interdicunt eum a sacrificis, ed est proibent eum, quominus partem capiat in sacrificis. Ah, partem, ah, ita. Non potest partem capere, non potest interesse. Esse particeps. Ida, non potes particeps esse, recredicis. Ego hoc tantum dixi quia audivide hominibus sacrificatis. Apud Gallos? Ida, apud Gallos. Quia cum presertim homines celesti sacrificabantur, sed cum desent homines celesti etiam. Cave? Quid? Ave, aut Gallos tu. Ida, aut Gallos antiquos tibi periculum mortis in minebat, identidem. Sed etiam cum scelesti deesent, inocentes sacrificabantur. Ergo mi fugiendum erat. Non fugia scelestus. Sum, ergo non solum, men ego fordasse primum sacrificatus esem, sed tu quod possi. Sì, dubbio. Eta possi ad me venisset fiat. Omnibus scelestibus, scelestis interfectis, tantum innocentes manent. Ec poena, id est interdici, sacrificis, Iosia, apud eos est gravissima. Est poena gravissima. Quibus ita est interdictum, illi qui interdicuntur, quibus est interdictum, hominus participe sint, numero I, quidem, numero impiorum, ac sceleratorum abentur. Existimantur impii, scelerati, scelesti, iosiani.
Ils omnes decedunt. Omnes eos fugiunt, iosia. Omnes abis decedunt. Is omnes decedunt. Omnes fugiunt. Omnes vitant, vitant. Eos. Et defugiunt etiam aditum. Defugiunt sermonem, id est ne locuntur quidem. Cum istis crestis et sceleratis, iosia. Cur. Ne. Quid ex contagione incommodi accipiat. Ne quid incommodi accipiant ex contagione cum impis et sceleratis hominibus. Intelligis contagionem? Minimem. Contingere, contagionem. Ah, ita, intelligo. Anche che... Ita, demo, ac de causa, ita. Vidi vocabulum quid? Vidi vocabulum anglicum. Ergo, ne quid incommodi accipiat ex contagione, fugiunt etiam aditum, fugiunt sermonem. Neque is petentibus ius redditor, neque onus ullus communicator. Ergo, illi, quos fortassem penitet, nonne? Ita. Rerum malefactarum, non redditor ius, nulla venia datur iosia, neque onus ullus communicator. Ergo, quodammodo, spernuntur in perpetuo, in perpetuum, in secula seculorum. Ma, vita male tractateos. Bene, in osce mi sed, apeundum. Ic consistimus, ita. Ita, lunedì, ita, ma in due pagine. Ergo, legam certe omnia quae legimus, et etiam cunabur ultimam partem. Ida, sono tre pagine, sì, ida, sì, potesse placebit, ida, ida stup. Vediamus. Bene, mettete a scuola musica, io sia, et lunedì, ora, non a putte, conveniemus. Grazie, Tibiago, et valias. Vale, io sia, valias.